jumpa lagi dengan Dita Kula. Kali ini aku mau review Alphasense Air Compressor Nebulizer, yaitu alat uap atau alat nebu ya, yang kalau misalkan baby kalian atau anak kalian flu atau batuk bisa diuap dengan nebulizer ini. Ini produk dari Kalbe Pharma. Kemudian ini made in Italy dengan jenis NEB39. Sudah dilengkapi dengan dual speed airflow. Oke, langsung aja kita buka untuk nebulizernya. Oke, ini kalian dapat bagnya, jadi mudah dibawa kemana-mana. Kita buka aja isi di dalamnya. Di sini kalian dapat buku petunjuk ya, nanti bisa dibaca-baca. Kemudian dapat maskernya. Untuk maskernya ini dikasih 2, jadi untuk yang dewasa dan untuk anak-anak atau bayi. Kemudian dapat aksesoris bag, jadi biar lebih rapih nanti untuk aksesorisnya, pipanya terus segala macamnya bisa dimasukin ke aksesoris bag. Kemudian ini dia alatnya. Oke, dia ada handle-nya, jadi mudah dibawa kemana-mana. Ini juga udah ada colokannya. Ini untuk tombol switch on off-nya. Ini untuk holder nebulizernya, untuk holder alatnya. Kemudian ini ada filter udara, dan untuk bawahnya ini dilengkapi, jadi ada kayak karet bol gitu, jadi kalau buat taruh di media yang licin itu nggak akan kabur ya. Kemudian di sini ada kartu garansi. Kartu garansi ini garansinya 5 tahun ya. Nanti kalian bisa baca-baca aja. Kemudian ini ada pipanya. Oke, untuk maskernya langsung kita buka aja. Aku mau lihat seperti apa sih. Oke, untuk maskernya ini dia free BPA ya, Aibun. Jadi beda banget dengan masker yang kalian beli di luaran. Ini bahannya bagus banget, dan luar sampingnya ini dilengkapi dengan karet. Nah, maskernya dapat 2 masker, yang kecil dan besar untuk anak-anak, baby ya, lucu banget ini, ada kupingnya. Oke, kemudian yang ini ada khusus hidung, jadi dia ada 2 lubang seperti ini. Nah, ini untuk sambungannya. Selain free BPA, Aibun, untuk tangki ini dia kapasitasnya mulai dari 2 mili minimum sampai dengan 8 mili untuk maksimum. Selain itu untuk speednya bisa diatur, ada minimum dan maksimum, bisa dilihat di sini. Aibun juga akan mendapatkan cadangan filter yang dibuat menggunakan teknologi dari Jerman, jadi bagus banget ya. Oke, untuk cara pemasangan alatnya ini aku akan jelaskan di part 2. Jangan lupa bagi yang belum subscribe ya, like dan komen. Bye bye.